ma tabuk to buskango edisi election phai tongona onkhaino edisi election tuye chini borok no chini tiprasaro no tam kok khajana musung ang khoroksa tipasangge ogno sana no songpa chini dokano hamjak di chini sango buni taibe dok di chini hana bosong buni rana ta thani chini sakba chino bo buni ta phai di rang kicha misa bai chini dokano buni ta phai di chini bobishato bosu bosana nahare chini dokaro lokuno kok thangsa khai di chini dokane bage wansuk di kunti prasa joto thangsa ge chini buba garon sen thangsa mangai lagi mari nai abo ta chini prasa ro mokoi kiau ya koda kawan sudah koda agi sisi nana dapat ni amal pong tonggo bunyi kok baik tongkai ki masapo cini sak bacan kok tongkai jemai masapo tak koda cini ti prasara amal macam ada ni ya cini tak kono sekemalai tong dan kicani cabai sama tak kalau dibunya sak bacan no cini sama secang hamane kaki cini buba gara samne namu ke sakorom ke kau kira itu abo chini dok korok siada bosan bagai mutu dok korok kira itu tak boleh chini dok korok si saya chini awak hawa buba gara sen kusuk kesarina nana kepala kana nana amo sewang hina nanggo chini dok korok obo nana lukumin kani kok kesamuri ambal